Saya akan mereview iki apa kok Sony ini dari Jakarta. Indonesia. Wow, ngapain sih? Harganya berapa? Kamera Canon 1 ponsel. Harganya berapa? harganya 5 juta sekali. Ya, Lensa filter lensa lensa berarti komplit ya. Memori. memori card 16 GB Ya, 5 GB ya. dan yang pasti unitnya. Ini di sini. Ya sama tik, ini mau tik. Ya, Gak lupa. pertanyaan yang sangat intens. Entah itu punya saya, entah itu Oh iya, punya saya orang ada. tua. Saya ada. Ini ada kerja sini. Saya tahu. Wow. Kok nggak putih warnanya? Wah. Karena putih sering kepanasan jadi hitam, sama aja menimbulkan yang hitam sekalian. Belum diisi baterai. Neneng pitik kira. Tak larang langsung pitik itu karena ulat di sini. Bikin itu didol dulu 1.000. Dan yang sangat saya Kagumi, bingungin. Ini cara bukanya. rupanya gimana? Ini cara mengurutkannya gimana? Budi, Bud, Cara mengurutkannya Bud, itu cara mengurutannya gimana, Bud? oh udah, ya ini udah otomatis bisa mengurut sendiri. Cara mengurutannya bingung. Ya. Cara mengurutannya. Cuman pejat tangannya. Kamu juga mana? Foto melete. Ada filter. Lensa. Filter. Ini kok enggak fokus ya? Cara autofokusnya gimana? Set lensa shooting.
ya. Oh iya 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 iya. Ya ya. Lumayan. Buat nyeprek dulu hasilnya gimana ya. Sudah gimana hasilnya? Ini PL apa dik? Udah cukup. Terima kasih. PL apa? PL.